Makkukue. Pasisalame toji tu ko makanja pabbangnge sibawa ko sala-sala pabbangnge. Ako makanja mi tu ji pabbangnge, Pak. Semangat mi tu ki jelo masigi. Iya. Hayya 'alas shalah. Wih, penasaran seddi naseng, ngari bang. Ah, lettu masigi sela anak-anak. Sekalinna giling sela ustaz e. Ka mabbutu tu koto biccu. Romo yaseng ki anak-anak. Ini terkadang Bapak sekalian, sini tu coba gare patarasakan mana tu ko makanja pabbang itu semangatnya orang ke masjid beda. Makanya ada masjid di Sidrap itu, Pak, mappamula pabbang itu digaji. Memang saja sekarang. Iya, gaji metto berarti mungkin cocok, Pak, iya risengnge, Pak, de nacica mi siminggu. Kelima sesso siwenni. Apalagi yasengnge kasi imang. Engka tu cara mau ko YouTube tu. Nampi tu engka imam dari teddeng-teddeng. Makanya ko engka imam lenya-lenya. Idi to masawala idi tak kutana-kutana ki to. Kene majeng lenya-lenya imangnge, kena nulle kapa kurang-kurangi. Idi na to masawala idi ta. Itu siaga memang je. Iya apa tambahi sekian. Iya. Ada teman saya itu, Pak, di kampung kami, Mas Sepe. Marommo iyaro engka asenna pakkatobbae, diga lettu. Apa upodangngi makkeda magi jero sas nakkoro di maka maderri ji naseng kasenna diga lettu. Makkeda ka jolo iya makkukue megani masigi. Na itu isengngi paccarama lele rupa tutu cepat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina Muhammad, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiki engka hadere, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, kamanne mukki sinawareng umuru malampe, adisingeng, awatangeng, makkutoro pemeng wettu sehingga topada engkasi nappetotoro Puang Allah Ta'ala siruntu-runtu, maddepu-depungeng ri onrongnge, telleng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni acara takziah atas berpulangnya ke rahmatullah orang tua kita lasi. Mudah-mudahan kehadiran kita semua, tentunya kita mendoakan beliau, magi-magi niwereng asalamakeng ri alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insyaallah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi-magi nassabari salawatta, napanunnui pammasena Puang Allah Ta'ala ri kampotta yewe, insyaallah. Kalau almarhum ini meninggal pada hari apa ya? Malam Minggu. Ini sudah berapa hari ini? Malam ketujuh. Oh, iya. Sininna tomatoa malebbiki engka hadere. Iyaro ko mabbicara amateangngi tauwe, sebenarnya nisseng maneng mua te makkeda mate tauwe. Semua yang hadir mateppe makkeda mate tauwe. Namo tania selleng naisseng to makkeda mate tauwe. Cuma yang menjadi persoalan itu munrinna amateangnge. Marommo yappangewangi. Magai nasaba engka selleng de namateppe. Selleng tapi de namateppe. Kepodangngi makkeda madi massempajang, nasengka nagaji pole. Berarti to makkengewe selleng tapi de namateppe. Wedding tokki makkeda bicara kapere. Itu. Magi de massempajang, nasengka naga tau lisu maccurita. Yaregi makkeda niga mitai, kanaga pole. Ini terkadang muncul di antara kita. Selleng sini tu, yapo tu ko tennia selleng manessa memang ni. Iyaro sedding mappakahera-hera ko selleng makkoro modele'na. Berarti kalau ada Islam berbicara seperti ini, itu Islamnya diragukan. Ya. Nah, idi engka hadir, yakin nggak makkeda mateppe manekki tu talao mai mengkalinga ceramah, apalagi terkait dengan kematian, Bapak Ibu yang hadir. Jadi terkadang iyaro maladde perlu dipikkiriki sebenarnya iyaro munrinna amatiangnge, Pak. Idi maneng ke hadire aja mo tapikkiriki makkeda pekko niko mate ka, apa tetteki mate tu. Iya matiangnge ipikkiriki, dena ipikkiriki, tetteki mate. Nekia biasa moga tala sara tudang-tudang mappikkiriki makkeda iyaro ko mate ka baja sangadi kenro mukka tataro Puang. Tania toga ri onrong manrasa-rasae. Okko moga kasi onrong upuriowe Puangnge. Iya ko yulleni punawa-nawa, iya insya Allah engka tu usaha. Usaha pakanjaki ampe kedota. Engka usaha pakanjakiwi ibadata. Engka usahata pamegaiwi tobata. Apa iya tamangengngi suruga sebenarnya tidak berat. Iya ko dika makkeda dua mitu nalalengi tettama suruga. Pertama, addampengenna Puangnge, yang kedua, pammasena. Iya ko melo iperkecil lagi, rupa sekalian, orang masuk surga itu bukan karena banyaknya pahalanya. Tapi orang masuk surga karena tidak adanya dosa. Nah, jadi iya mau ke melo yala sara. Iya, magamo dosata tu. Kega riaseng madosa, engka dosa lo ri Puang, iya ko ditassempajang loro, madosa ki nangero. De sitassempajang assara, madosa siki. De sitassempajang mangaribi, madosa siki. Ko lettuki matu bolata de tassempajang issa, tamatinro, narapi subuh, madosa siki. Makanya anre gurutta tu makkeda itu yasengnge sempajang lima wettu padai laona inreng. Secara kossara'na. Inreng itu sempajang lima wettu, iyana dewa sempajang makkinreng siki. Dan ini menjadi persoalan, apa da melo manekki je tama suruga, de tassempajang, pekkoni carana. Ini saya minta maaf. Iya jolo, aja na jolo, laingnge. Sempajangnge na jolo, lisi punawa-nawa makkukue. Nah, tania bawang sempajatta tu idi tomatoae, apa engka tu tanggung jawabta? Iya ko lakkai tanggung jawabna benena, magamo sempajanna beneta. Ya, apa engka tu maderri mappangewa benena gara-gara sempajang. Sempajang-sempajang no emma'na, nasipakanja-kanjaki, kumo muala sara lei butu dissa kada keddo matu teppa. Engka to bene makkoro, alena metto 01 ko bola. Kada kaga na pole angkat te di ko 01 beneta, nasa 00 mananya. Na tu gangka mo 00. Ini terkadang muncul pas sekalian. Itu tanggung jawab kita. Belum pi lagi anakta. Manyameng tu yengkalinga makkeda, "Weh, kan anakna yanu, iya ko massempajang manengngi. Iya ko masalah ampi, amporoi, ayo gaga." Makanya yengkalinga, coba dengarkan hadis, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi." Idi tu pakkampi manekki. Musti pertanggungjawabkan ero yampi. Jangankan makkeda yampi, yappunnai, semuanya dipertanggungjawabkan. Manyameng tu yengkalinga ti, "Wih, kan waramparanna yanu, iya, laporan pertanggungjawabanna matu." Iya, pada-pada meko to mello bottingnge, idi makkunrai to. Apakah itu kaminang mega pakeanna kan makkunrai? Perhatikan gini. Semakin mega pakeang dipake, semakin mega tau iludung. Kan makkero to? Nah. Iyana mega pakeatta, mega tau tu taludung. Engka to tau melo marippa. Nike ditto tu makkeda de gaga laleng nate wedding masi to sogi, de. Silakan kaya, silakan. Yang penting dengan cara halal, berkah. Itu intinya. Apa deso itu na cocok ko de gaga tau sogi. Itu, pekkoni jaji agamata. Pekkoni jokka agama, ko tania to digaga engka mawasa wala. Malah Nabitta khawatiri, yako engka umma'na mapeddi-peddi. Kadal faqru ayyakuna kufran. Iyatu mapeddi-peddi, macawe akapirikengnge. Cauni mapeddi-peddi, ya. Gangkanna sappani laleng. Kade iya banna yolai di apa de cauni je mappeddi-peddi e. Engka to pangajari kade we, maje nengka ko to macca ko atiko. Mega duimu. Terkadang muncul seperti itu. Jadi amo na cacca Puang Allah Ta'ala, jama to ni pa cauni mappeddi-peddi. Iyana nakhawatirkan ale malebbina Nabitta he. Sininna tomatoa malebbi kengke hadiri. Kembali kepada persoalan, iye dosata jolo tala sarai. Dosata lao ri Puang Allah Ta'ala, kewajiban kita. Ya, dan itu tidak akan lepas dari pengetahuan Allah. Na iwi ta sempajangnge mangukue, Pak, semanna je nagampang-gampangi tau. Laomi bottingnge, laba loroe. Laomi bottingnge, Pak. Iya. Ikebbi laloi, sempajang loro te kada, bajeng pasi je itu, Pak, aga nami goreng. Nanennangi ni bedda'na. Engka metto je, makuttu mettui. Tania bedda menjadi persoalan, makuttu mettui. Jadi, iyako tappa cedde na toppoki kuttu, laba memang sempajang. Tappa nipi, toppoki kuttu, labai. Jadi, meka poda maneki pasgaling, sempajatta iye, kega niangka. Aja na to mate pamatu sibuki sappa to massempajangiki. He? Na iyako mena nawa-nawai sempajangnge de je na metta. Metta mui jama-jamang linoe. Lisu ni gare rekengngi, taroni, taroi tallima na menne siddi sempajang, kali lima, 25 menne. Na siaga wettu narengngi Puang Allah Ta'ala, 20 pajanna. Iyako 20 pajanna ikurangi 25 menne, berarti 23 jam 35 menne, aga gorengngi. Pakeni matinro, mangerro, makkalawa, sappa dalle, ai mega rupanna, de ulle teppu manengngi. 23 janna, 35 menne, siaga mo wettu ri Puang Allah Ta'ala. Nini suroki massompa, 5 menne, depa naibala ero. Aga passempajang maka lesi je. Iya ko na bala toni, ai 2 mani menne. Dia aja na baca kapang ruku'e, nasa di moger di baca ruku'e, jadi mappitto bawa. Engka toro maderri nasa, yang penting je purai, cocok mato iyaro. Iya, tapi di gamu saro. Kabakero. Nanti kita ini semua akan menyesal, Bapak sekalian. Kapan kewajibatta iyewe? Mala sini tumoto bikin kian onro bateni ro tumoto riolo. Melo pakkase isengnge sempajang, napodakki makkedena, maseggo massu mita taja, bennengnge de mupura sikadua Puang Allah Ta'ala. Berarti naro tomatoa male bahasa, padahal sebenarnya sementara kita teliti itu, iyaro bicarana tomatoa, oh, itu bersumber dari Al-Quran itu. Lemi batena, pakkalui, sebelum tajaji le podangi ko Puang, "Alastu bi rabbikum?" Tissemoga Puangmu. Makkeda anre gurutta, "Melo moko ke massempajang?" Aga jawabanta? "Bala syahidana." Iye, Puang, idi no sabbi. Iye, idi no puakku, melo ka massempajang, melo ka maga. Jadi, wettukku mappesantreng, engka gurukku terangkan iyaro, ketika kita bercakap dengan Allah, engka to tau naseng itanaiwi ri Puang Allah Ta'ala, degaga pappebalinna. Iyanatu naseng nengka tau mate laleng pettang. Nasaba de metto nasiap pagau parentana Puang. Iya. Mapai nengka jaji, Pak Ustaz, naseng lolos macceppi de nasempajang. Magi naseng nengka lolos macceppi de nasempajang. Iya tu masalah ampi. Ya. Itu kan sebenarnya semua anak yang lahir itu suci. Ya, mapaccing. Tinggal bapaknya mau jadikan yuhawwidanihi, au yunassiranihi, au yumajjisanihi. Itu tergantung orang tuanya mau jadikan Yahudi, Nasrani. Idi tomatoae. Makanya matu iya tu, iya ko ero anakta, tanggung jawab te idi tomatoae. Tania tu nigi sappa. Pada mi ko engka bembe manre bunga-bunga. Niga mala de tanro-tanro. Tania tu bembe. Punnana bembe. Engka tau mabbembe, de nisseng mabbembe. Kan begitu, Pak. Makanya, iya ko tau makanja pahanna ri agamae, tabe. Ko tau makanja pahanna ri agamae tu nala maneng sara sempajanna anakna, appona. Nala maneng sara. Aja ni massempajang. Massempajang lebbi mia babbakusse. Kan begitu, Bos, sekalian. Saya itu ke rumah, masuk aja. Muji anakna tau rengang itu, Pak. Tame anak sikola. Masuk aja. Tania tu makkeda anak tanggung jawab ta, idi guru tanggung jawab itu ro, anak guru ta ko sikola. Iya, Pak, tu ku manci kepala sikola, de gaga usuro jolo guru paresse bana sampajanna anak e. Munri pi tu bahasa Inggrisna. Itu nak bahasa Inggris, dia masuk di munri. Matematika munri pi iyaro. Iya jo sempajanna mo ala sare. Paressanga sempajanna. Makkeda pi ko ni ko kalian sempajang, teranga, nak bampungi. Pada mitu makkoro, Pak. Makanya ko engka anak biasa tu mato bawa anak pesantren, lo pada memang ni. Katoro menerima kada, we, maka magi tapatang pesantrengnge, Bu Haji, nasa, we, cau ka usaka. Ya, cau to tu. Maka di mana ka, dua mitu di mana ka cau ki? Dia ko melo pada tu. Pikku dibicara sa, apa ko ye, patame ko ana tau, pada memang ni, lanro masepe mamba itu. Patu masepe kaya. Kedage salanro masepe, ada ku iya ko tu malanro, Bu Haji. Kang maddupa-dupa bessi. Engka bessi baja. Bessi baja napatamangngi tekkoe. Iyana dene cellaki, diji ni mallempu. Engka to adakku tette-tette mi nallempu. Engka to adakku lo pesse mi. Nallempu, Pak, simpe mi. Makkoro na tamo ke, Pak, ero wita tomatoa, iya pa napatama na pesantrengnge caupi. Apa naseng bengkeli. Iya, dari toni poda guru e kakae. Iya, iya, diga lampunna, iya. Mitari lampu. Diga lampu napatamangngi, betul de nakkita. Engka toro diga calagana. Kede gaya seng saka maka wate pattuju, taro calaga napa patemma i. Kato anak wita diga banna, isurupa. Awe, untuk mugu, patama mai, hai. Tapi di situlah keberhasilannya orang di pesantren ketika dia mampu ini. Itu, iyaro diga banna, alhamdulillah, temmai. Engka na banna, maccani lari. Maccani pattuju alena, engka na lampunna. Itulah keberhasilan pesantren. Nah, jadi upoda meni tu kalanro masepe tu, jadi ya biasa tu ku kepala sekolah, ai mabbabba metto kapang. Tapi siaga na puro babba, alhamdulillah, de to gaga tomatoanna lao keberatan, lettu makkukue. Degaga. Apa yako mabbabba ka iya lolo bismillah. Lolo barakka, nasrun minallah, fathun qarib, wa basyir mu'minin. Senna anggota babba ini, engkani atau motorna pole. Kaga miji mubaca mabbabba. Apa iya mau babba de ma bismillah napessu iya tu. Nah, itu. Saya mendampingi jamaah haji, jamaah umrah. Ketemu anak-anak yang sekolah di Mesir, alumni-alumni yang saya ajar dulu. Weh, engka mewa ka majjama ko Mekah. Di semua ka ustaz ke. Ni ke itu nase. Iya mana aja ustaz pura ko pesantren ni, babba ya ge mana. Saya baru mau ke Madinah, langsung telepon sama. Engka tu guru ta melo Madinah, dupa koro. Saya menuju ke Madinah, engka meni santri, saya siap bantu, mau ki apa? Luar biasa. Manu puri babbaro. Biasa lalo ka santri purni babba tau, tame kantor rasa mitu ka babba, Ustaz. Maga ki naseng, de to pole massempajang subuh ka. Oh, lo lari no tabbulu de wissengi. Kali de barakka, Ustaz, kayak tadi ni pale, arekko barakka. Bah, pale di tomatoa, sini tomatoa, de na marigaga ti babba-babba anakta. Iya ko anu madeceng mua, apalagi ko sempajang, lebbi moi di babba anakta mau ko ne di babba matu seri munri. Coba tania makkada curita iya, tania cawa-cawa iya, tania. Makanya gurutta Zainuddin MZ almarhum, apa dia bilang? Beliau bilang begini, "Tidak sedikit orang tua, ya, tidak jadi masuk surga karena lalai dari amanahnya." Apa itu? Anaknya. Iya, apalagi ko beneta, Pak. Iya, jalan talapasang beneta de nassempajang. Coba no dikali mucau massempajang la tu siminggu, wettunna iko tadi ko made ya made. Bah, saya minta maaf ini, Pak. Iya. Ada juga sebaliknya. Ada teman saya, de namelo massempajang lakkainna. Nappa namittu lakkainna, ko dimulle massempajang, lebih made kanasa. Sampai dia menangis cerita sama saya. Tena bako sari mundi nasa na panrasai ku sa, tapi ku yaseng sai. Amo ko lino to masessa to. Ko dina sempajang urni ka aga sesse ku nase, diga wattunna. Tapaham moro? Ya, aja ni palampe. Mana kana salah. Jadi ga wettunna idi tu mi massempajang subuh. Engka jolo ji. Apa de ga wettunna iya ko tu mappikir te jolo pura pi subuh. Apa lele dio subuh ji. Mau macawe massempajang de gaga nasa. Ini apa cau kana salino lebih masuk sarimunri na Puang Allah Taala. Iya lebih ko. Apa iya tu sebenarnya sini to manggali, itu idi to mallubinengengnge, iya ko semeloki sibawa lakketta, meloki sibawa beneta, situru laleng agamaki, insyaallah. Sibawaki tu matu beneta sibawa lakketta, masengngai makkeda, mettani matena, napasiruntu'ki Puangnge matu. Iya, bakka depa to lettu sarimonri sisappa tauwe, ada dalam, sebaliknya boleh. Wedding motu tama suruga beneta, idi ga kuranaka, wedding. Tapi sebaliknya tidak boleh. Apa tanggung jawabta? Nah, jadi, iyatu yasengnge bene, yasengnge wija, semua adalah tanggung jawab. Nah, ko iya, iyana yulle mani sala sempajanna, fa insyaallah, maccu maneng itu lengnge makanja. Ijo sempajang, apa terus terang gampang-gampang kita, kalau ji mai rupanna curitanna. Ko isuro massempajang. Iya. Magi di massempajang sappo nasa iji, ja sempajang pacauka. Mana kacauki nasa iya ruciana paja. Asesso wenni-wenni susu. Upanna bi paja iro laku to mate pa. Kede, jadi maka iya ko ciaki massempajang gampang mua tu, illauni matewe ko cauni. Padahal ko mepikkiriki, Pak, makkeda sempajang te mareddi, tena sempajang mareddi sapo, Pak. Mega jama-jama mareddi pa namujama ni sempajang. Mareddi roko, mabele ko loko matana, ciako paja. Mabela nasa masigi, lo rekreasi tawi nomor siddi asenna. Menre topa dui. Coba gare, tanawa-nawa gare perjalanan ta, ibanding sempajangnge, Pak. Cinampa ladde mi. Kega makkeda magampang, dene suro tekkayang. Roko tauwe, ko tomatoang de tu, pekkuno sako de ulle pallempu. Aja namu makkuami. Ya Allah, Allahu Akbar. Ko de nanulle mallempu ladde makkuami. Makkuini, malah ko de mulle, itu tulak bawang aja. Itu. Iya ko de tulleni tudangnge, itu limu na. Limai mani kedo-kedo makku. Iya ko de nanulle kedo-kedo limatta namo matatta mani. Iya ko catoni kedo matai, ai pada salama. Pak, itu sebenarnya pentingna sempajangnge. Bennengnge engka lalenna ipatekkongi tau matewe suro massempajang nappa lemma iya to pada jaji. Iya, tapi degaga lalenna, nakkeda yobbi pakkampongnge. Loki mi massempajang kasi amboku loki mi. Engkana biasa lo bola aga, keda idi ju perlu ustaz e. Agaro naseng assempajangi matu tomatoa. Laku magi tassempajangi. Nakkeda engka tu kongka, Pak. Engkalinga naseng engka tu kongka, ka yaseng. Mateppa muki je makkeda ka sarimunri. Keda mateppa ka, ka magi pede nakaruntuki ko masigi e. Nakkeda piji ga macenningi, Pak. Alakku, yaseng. Naseng ko engka toni macenning, alakku de tulle missengi cenninna sempajang ko de mucobai. Tissa ga cenninna iteng ko de tinung. Tinungi jolo, nappa tissa kada, "Wih, makura-kura cenninna ustaz," itambai golla. Tapi iya mulle jame sempajangnge, insyaallah, nasaba karena Puang Allah Taala muruntu cenninna. Iya, tacoba-coba sekarang. Iya sempajangnge kutulle pakanjakiwi, napakanjaki to pakkena to Puang Allah Taala. Bahkan kalau seandainya bisa, aja na sempajang lima wettu bangi pagau. Itu. Mega sempajang tu, okkoniro melo Puang Allah Taala mojiwi umma'na. Kega engka batena mappojiwi atakku iwe. Engka sempajang lima wettu, kewajiban ero. Kewajiban. Betul, tampeddingi pagau iyewe. Tapi iya kongka to nasa melo tambai pappujinna, betul sekalian, nyata pagaui sempajang lima wettu, justru tambai pi sempajanna, walaupun sunnat. Okkoro melo rita. Iya ko sempajang lima wettu nulle pagau tauwe, Bapak sekalian, okko irita sunnae maga batena. Kakko itu sempajang lima wettu wajar pa inreng. Tapi ko yulle papole te sunna-sunna, rajin mattahajju, rajin madduha. Oh, iyanatu tanra tau matanre sukkuru ko mega sujudna tauwe. Iya pernah tahajud ko mega uccang arisangnge. Tame caleg bene lakkainna. Yaregi mendaftaran pegawai negeri, oi, rajin mattahajud. Iya ko makkoro carata mattahajud, engka pa parellu nappa tau moto. De' mitu napodakki Puang kalimana panna. Issemmu. Nah, kayak itu, Pak. Ini bekal kita menuju akhirat. Iya. Jadi terkait dengan dosa pada Allah, intinya apa? Perbanyak tobat, tingerangi. Perbanyak tobat, baca astagfirullah, tubu ilaih, astagfirullah wa tubu ilaih. Ini dosa terkait kepada Allah. Ya. Jadi orang yang tobat itu ada pembuktian. Pekko yaseng ada pembuktian? Iya ko pura de sempajang. Nappa itobakeng makkukue kada we toba tongeng nappa-nappa je kasi wisseng kada de pale gaga bubu anakku de to massempajang. Ah, toba naseng alena. Pembuktiannya apa? Ah, justru tidak mau lagi tinggalkan sholat. Itu pembuktian. Ya, bahkan megani sempajanna. Ya. Iya ko curita mi, Pak, mega to tu makkukue. Jago maccurita sempajang, de nassempajang. Wah. Mala lele podangi te kada misseng moga je sempajang, ko de massempajang, tuli massempajang, massempajang, misseng moga naseng isa. Nah. Ko makkete, aji isa na kali, paje massempajang. De to napodangi tau ke. Ngedde bammi. Laku pabbunu sellengi. De. Saya pernah mendapati seperti Bapak yang hadir. Iya. Kalalo koro kampokku nasalena panre curita. Aja tu idi to biccu e marummu ki panda-pandang ente, Pak. Puang Imam. Kakku biccu ki tu marummu ki panda-pandang ente. Marummu tu dini taki tau aga. Aku tu biccu. Itu. Pejolo. Kaga kareba Pung Aji naseng, meka ambo tanaiki. Kaga meta tanianga naseng, aga jasa sempajang. Tapi kau isseng makkeda nassempajangi. Maka idi makkutanaki ga, de ga tissengi, meki apa silolongeng. Ah, taba makkeda, meka jawab apa silolongeng. Maka tosi naseng idi parissengetta, ya ga sempajang. Alakki lao panrasaino. Mapolangi kada ka iyaro melo tapasilolongeng, kega tosi di. Aga tosi tissengi di sempajang. Kami mappasilolongeng. Idi ro melo tapasilolongeng, tapodana jolo. Makkeda iya naseng wissengngi, yasengngi sempajang pada ilona ko to mabbaju pute. Iya ko to mabbaju pute naseng irite tedong carepe pole yolo to lesse-lesse. Iya ko to lalo bungka yakkakai. Ka makkomi ro tapahang, makkeda ka, iya moto tu melo podakki. Oh, pada-pada mi boleh pendapat ka, pada mui. Kelakku mi kasi tanaiki, keda aga no, Kak. Lemmu ga nyawata manre gaga ko oli mi na diga isa. Makkeda, mana ka ulina bawa? Pakku carana ande na uli bawa. Alakku tosi ko isa na ba diga ulina, nasa de to na cocok. Alakku makkoi, de tu tu gangka na tu maccurita ki sempajang na de ni pagau. Tappa mattili meni bana sau makkuero ka iye. Ayo, permisi ka, Wak, nasa iye. Dena nengka nolli ka munrina. Itu, alakku napandang ente sikasai. Itu terkadang muncul, Bapak sekalian. Ya. Engka toro melo selle imangnge aga. Mi selle imangnge. Alakku iya pokoi di mo selle lo kapodangi. Nasa dia wisseng imangnge, alakku aja lalo taccoba-coba pasileng imang ko ni. Maka mata tu si mani pada kepada se me sellei, de pada mate ni mega me sellei. Iya ko imang, ina tu nengka maderri kampong, Pak, mappulo taung imangnge makkeda, "Weh, jago ladde naseng ero imangnge saka magi naseng mappulo taung aku dena jago, diga passilina." Itu. Ini kalau orang bicara masalah imam tidak sembarangan, Pak. Tania ilmu umum napake tauwe, ilmu Quran. Mau macca te mangaji ko digata jawina. Mawatang to. Ke masigi onrong leppa massempajang 3 hari yang lalu. Itu. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Cedde ro bawa, Pak. Oh, digata jawina, saudara. Mestinya kan, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad." Oh, de nakena guru kalqalai. Masih gampang iseng imang. Katoro-katoro kede, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Sasalanni ro. Nulle mega iseng itu maka sasalangi. Itu beda sedikit saja. "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." De nakena, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Nah, itu. Maka gitu, Pak. Makanya mestinya sini tuh mau bikin kiadere. Kita sekarang ini bersyukur sudah banyak rumah tahfiz. 5 tahun ke depan, insya Allah. Imam-imam itu, insya Allah. Makkukue ko Sidrapa, ya, alhamdulillah. Ya. Maka ballo pabbamni tauwe. Makkukue. Pasti salame toji tu ko makanja pabbangnge sibawa ko sala-sala pabbangnge. Ako makanja mitu ji pabbangnge, Pak. Semangat mitu ki jelo masigi. Iya. Hayya 'alas shalah. Wih, penasaran seddi naseng, ngari, Bang. Ah, lettu masigi sela anak-anak. Sekalinna giling sela ustaz e. Ka mabboko kan naseng anak-anak, Bang. Sekalinna giling sela ustaz e. Wah, segi naseng anak-anak, aku makko itu tu koto biccu. Romo ya seki anak-anak. Ini terkadang, Bapak sekalian, sini tu coba gare, Pak, terasakan mana tu ko makanja pabbang itu semangatnya orang ke masih beda. Makanya ada masjid di Sidrap itu, Pak, mappamula pabbang itu digaji. Memang saja sekarang. Iya, gaji metto berarti mungkin na cocok, Pak, iya reseng, Pak, de na cica mi seminggu. Kelima sesuai wenni. Apalagi yasengnge kasi imam. Engka tu cara mabbuka YouTube tu. Nampa itu engka imam dari teddeng-teddeng. Makanya ko engka imam lenya-lenya. Idi to masawala idi tak kutana-kutana ki to. Kene majeng lenya-lenya imangnge, kena nulle kapa kurang-kurangi. Idi na to masawala idi ta. Itu siaga memang je. Iya apa tambahi sekian. Iya. Ada teman saya itu, Pak, di kampung kami, Massepe. Marommo iyaro engka senna pakkatobbae, diga lettu. Apa upodangngi makkeda, magi jero sas nakkoro di maka maderri ji naseng kasenna diga lettu. Makkeda ka jolo, iya makkukue megani masigi. Na itu isengngi paccarama, lele rupa to tu paccaramae. Iya, maddupa-dupa to tu paccarama mau bilang hadir. Iya, ipattongeng toi. Itu. Kenapa ko yaseng, engka yaseng caui. Iya, ko engka caui itu bahaya tu, ko engka caui. Apalagi ko makkedaki, maji nengka ipakkuru-pakkuru, wih, mate nati massikola tu luar biasa. Iya. Jadi makkeda anggota, oh, pakai kapal sehari pale. Takku coba garina. Siaga sama kesu, tambahi garina. Wih, alhamdulillah. Naro to engka gajinna engka masawala, natambaiwi. Tabe pa, makkeda gammaki, anu sasede, lalengmi curita ye terkait imangnge. Kali tu mereka apa ke patana to kampokku. Lebih meko japawi. Pada meti di makkunrai turu lo botting, turu mala gore-gore, lebih mi ako paui, de na coci itu kelo ba gore-gore de na illau, minnau asenna itu. Lebih mi ko japaui, patana to kampokku. Kan ina tu maderring ka papa botting mabbici na serampe cedde gore-gore saka magi na se, tak dua ji sapi gere de mi kenna. Ka mana kana seddi sapa mu pane lenya to. Iko carana kami to male sar makku jero. Saya minta maaf, lebih mi ko ya, patana to kampokku to. Saya minta maaf ini. Nah, sekarang engka metto tau makkoro, bahkan ada orang itu tanggung imamnya, dia tanggung saja. Pak Bana alena tanggungi, engka tau makkeda, "Lampunna ya Ustaz." Luar biasa. Iya. Makko metto paro, Pak. Maderri tu magala matti iko na pale. Gala mapprotes. Idi na pale. Nah, saya dia wissengi ka makanya. Iya. Ini kan bahaya, Pak. Itu liwe bahayana makkukkuewe. Tau de nengka lo masigi, magala mapprotes. Bahaya tu itu. Iya. Engka-engka itu cedde, makkeda megangi pakkutanana sumbanganna, engka-engka mu cedde itu. Engka to tu makkuaro, megangi pakkutanana, isenni cedde mu apa ini sumbanganna. Nah, sekarang Bapak hadir. Jadi kita hidup di dunia ini, itu akan dipertanggungjawabkan ibadah kita. Jangan sampai nanti kita menyesal. Iya. Jangankan orang berbuat dosa menyesal, orang berbuat amal saja baru apa? Banyak nanti menyesal. Tabe ya, ulangi pe bangi. To makkibbuae lagi amala mega manennang, mega masessa kale. Apalagi ko anu masalah de napagauki, de napagau perintahna Puang Allah Ta'ala. Saya baca dalam satu riwayat itu ada namanya Sya'ban. Iyaro Sya'ban, Bapak sekalian, wettunna mate, engka Nabitta. Jadi makkutana benena, iyaro to mate almarhum, makkeda, "Weh, cocok ni ya Rasul." Makkeda, "Aga tu kare?" Makkeda, "Engka ji makkutana." Iyaro naseng lakkekku iya wettunna melo mate, engka tellu baca napau. Tapi de isseng bettuangngi. Makkeda aga? Makkeda minasa cabanna baru-barue. Pura keda cabanna malampe-lampe. Ketum makkeda naseng cabanna mabbereang maneng. Tellu naseng de isseng bettuangngi. Cabanna malampe-lampei, cabanna naseng mabbereang manengngi, itu cabanna baru-barue. Makkeda Nabitta, "La wisseng ladde iyatu perkarana lambo anakta." Keda pekko yaseng. Makkeda iyaro ambo anakta, laowi mabbere jama runtui tau buta. Iya mana narenrengi bacawi mani lettu masigie. Gangkanna niti amala'na iyaro, Pak, de tu namate tauwe, Pak, sebelumna pitangngi onroanna. Nitani ero sedekana. Weh, la cabanna mana malampe-lampe kasi urenrengi nangnge. Tu buti megi gappalang ulu, macawi mi nappa renreng. Kede pekko pale ero makkeda cabanna mabbereang manengngi. Makkeda iye tu, melliwi roti okko pasae, tappa engka kasi to makkeda, "Weh, maliweng ladde ka," sipolo mi narengngi. Jadi itu lampe makkeda cabanna mabbereang manengngi, keda la dia tu pahang kasina. Pekko naseng makkeda engka baru, cemenna baru-barue. Makkeda itu lakketta pole melli wajaju. Nappa napake. Sekalinna engka tau degaga wajajunna, iyaro wajaju lalenna nabbereang, napake waju barunna. Aji makkeda cabanna mani ero baru-barue wabbereang ro. Mega amala'na. Jadi ini satu gambaran, Bapak sekalian, bahwa penyesalan itu akan pasti terjadi. Iya. Maga sessekalente sarimunri matu? Tabe. Iyatu maladdeki masessekali, iya kongka gaga weddingi pakkeguna, na deni pakkeguna to mate. Itu. Engka masawala, makura sidekkana. Nappana tamanenna laddeki matu sarimunri. Engka mega wedding assidekkana, deni assidekkang, munru mamallappo. Itu. Kemana mua engke galungnge deni pasu sekke'na. Ciko kawarang paranna, apa engka meto to makkoro, Pak. Napasipulu engka ye tari carita nangnge lettu bola makkeda, mate mali naseng, Ustaz, isu, irang runtu maneng dina macalla-calla e. Jadi, ya, malaka kesimpulan aku marekka, kapan saya sek nerekka. Coba pas sekali. Tadi cerita orang di masjid. Mate mani naseng, Pak, iruntu maneng iro. Wih, dina seke, sipulung iro di macalla-calla e, naseng majjuta. Kami tu, kami tu rekke. Keddi. Alena lagi nakeddikeng. Hati-hati ki, Pak. Itu. Makanya ini penyesalan tidak akhirat. Rabbana absarna wa sami'na. Witani Puang, wangkalingani Puang, parji'na, palisu ka kasi Puang lo lino. Mo cinampa mo. Melo ko maga. Na'mal sholiha. Mena makkamala sholih, Puang. Mena mabbereng warang paraku, mena maga, mena maga. Manappai. Nasa inna mukinu, mateppe'na Puang. Aga mateppe'na mati nu iye. De'mi napulangi Puang makkeda makkatonanna iye. Mati, mati ni siapa aja manenna. Coba pae. Makanya melo pulangi makkeda assidekkaki. Bahkan ada ayat itu menerangkan begitu hebatnya sedekah. Sampai nanti di akhirat, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Bana makkeda, "We, bennengngi meni pamutangguhkangngi amatekku, namo cinampa mo." Magai naseppa assadaka, mena massidekka, Puang. Itai? Makkeda de gurutta pattafsiriwi, magi na de nakkeda to matewi, "Bennengngi meni mutangguhkangngi amatekku, Puang, cinampa mo, mena lisu lo, meka lo Mekkah, meka lo ma umrah, meka massempajang tahajud." Magi na tania sempajang umrah teppu, magi nakkeda pa assadaka. Makkeda jawabanna de gurutta pattafsiriwi, nampewe mellisu te pada massidekka, nasaba nitani dahsyatnya sengi sedekah. Itu sedekah e, Pak, itu napada sekke e. Jadi kalau selama ini ada penceramah mengatakan, "Assidekkaki, namo tu cedde mi ko halala moi, ko ikhlas moi," ako iya pa mega iwi. Itu dipagguru di taccedde, taccedde. Menurut onang, engka tau de naseimbang sidekkana sibawa dalle'na. Itu. Ternyata ustaz mato pakkoiro. Jadi meka polangi, pamegai sidekkata, Pak. cedde. Dua sabbu. Di bangku turi napatama ko masigi. Nonton tu turi tasela panitia muka cileng turi di mabbangku mi. Itu. Aku masigi, Pak, kanja tu di majjasa, di massongko. Ya, saya tidak perlu cerita tentang sedekah saya. Kamu masih makkeda kepujian mani cerita sedekah. Iya. Saya kalau boleh ungkap sedikit, Pak. Saya ini pegawai negeri. Sukkuruka nakka Puang Allah Ta'ala tahun 2007. Degaga yaseng, dega yaseng ujian, aja minna sing makkamaja. Langsung bammi diangkat pegawai negeri. Ustaz Lukman. Iye, naseng, engka SK-ta. Massuni SK-ta, yakkaki mancaji pegawai negeri tidak melalui ujian. Iya, alhamdulillah. Sukkuruka. Itu. Makanya setiap keluar gaji, sedekah. Iko engka pegawai negeri ko 10 juta gajinna sila, abberianni 1 juta ulang-ulang. Elliangngi warra mau bagi-bagiangngi. Tengkalinga moga? Ada PNS di sini? Ada. Kalau pegawai negeri golongan 3D, sertifikasi Departemen Agama 10 juta itu. Toh? Wah, misseng usah, saya 3D. Sertifikasi. Jadi setiap bulan itu sisihkan itu, ulangi werre bagi-bagiangngi, Pak. Nani nacappu iya tu. Demi bisa ko bikin retek ko bank. Pake tu ji maddareke na seddina ji gai tarima, Pak. Yaseng nasenna male bank e. Iya. Tapi saya yakin insya Allah. Jangan ragu dengan sedekah. Jangan ragu. Ya, sedekah beli satu, insya Allah. Memberi satu, tunggu 10. Memberi 10, tunggu 100. Memberi 100, tunggu 1000. Tidak boleh tidak, nasaba Puang Allah Ta'ala makkeda, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Mengadakan satu kebaikan, Allah ganti 10. Cuma perlu ipallempu, saya di mana-mana sampaikan, makkeda itu ko to massidekka dui, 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 belum tentu dui pamalakna. Aga pale, wedding jaji engka lasatta napajjappa Puangnge, yase angke'na naiya sidekkata. Apa yako Puang Allah Ta'ala melo pajjappa lasai, Pak, minung awai melo ke baca Fatihah. Coba. Nasaba niga pajjappa lasai? Puang Allah Ta'ala. Iya. Ko Puang Allah Ta'ala melo marengngi lasa nappa nasubbu camappitangngi nappa cappa paja, mo maccenneki. Biasa ni uruntu tauwe, Pak. Kali iya, Pak, nasu sas. Maddatu juta ni dikupake mabbura. Lettu ka Singapura. Mana ka turi makke dottoro di gala satta, na turi mapeddi okko. Mapeddi tokko nasengngi. Dalam hati saya, begitulah cara Allah mengambil hartanya orang. Iya, ko Puang Allah Ta'ala melo male waramparatta, bu, mega carana, pada nangeru, ni buaraki lasa, maccenneni mabbura, nappa nasubbu, mo pekko jagona dottoro e, ko Puangnge subbu lasata, de mullai. Iya, maka tana to hera, ko makkeda tauwe, turi malasa ji, tapi degaga di lasanna, mata na to hera. Biasa tu kapan kataruntu makkoro. Saya sudah sering temukan orang seperti ini. Maccanni nasa mabbura, sapi nasa makkeda mi dottoro, de ji alasanna. Kai meti jappi. Gitu. Cara yang kedua, Allah itu mengambil hartanya, napanriangi api, Pak. Bentar di silalona te irita kutu micawa-cawa. Wih, nanre api kasi bola, terri-terri si. Gitu. Maderri silo massinya we mite, Pak, wih, kasi na mage ji, kasi na kamakkoro lakkena nasalai benena yakka manci P3K. Kita maneng mo kapa di? Niga senna ro, Bu? Sapitri. Tu. Lah, manakka manang roani mako kaleleng. Ih, sipanrasa-rasa sapa nalle kasi sekali teraka mancaji P3K la. Nasalaiwi benena. We, lamo deceng ke yaseng HP. Niti to sogi massi nyawana lolli, narengi di 1 miliar. De na metta ipacattu pa ero lakkainna. De gaga sepuri pala. Coba pas sekalian. Begitulah cara. Iya. Selanjutnya hadirin wal hadirat yang kena masih Puang Allah Ta'ala. Seterusnya alena almarhum siapa? Lasi ya. Ada anaknya, Pak? Lasi. Oh. Oh. Kalingai anaknya. Etu tomatoatta yewe, depa tu natama suruga, depa. Detupa natama ranaka, depa gaga to lettu. Penengka teleponna kede lettu nasapu. Aja natello doang. Tapi depa nalettu. Jadi depa tu ga tau mate, Pak, lettu. Makanya iperlu yello doangi. Coba na lettu ni lasi kede lettu namae. Kaya aja millo doang, Pak, Pak, lettu ni. Depa nalettu. Apa ko perbatasangnge? Iya, marepatto curita perbatasangnge. Iya, kokko perbatasangnge salama tauwe, Pak, insya Allah amang materru. Iya, perbatasangnge. Jadi, okko tomi te perbatasangnge wedding mattulung tau tuewe. Pak, semua orang yang meninggal sejak Adam sampai sekarang ini, semua masih berada di alam barzah. Itulah yang saya maksud perbatasan. Jadi, bennengngi tania tutu, mega tau mate masessa. Makanya di tutuewe tale saro to mateta. Apa engka maneng mupi tekko perbatasangnge makkukkuewe, illo doangengngi. Urasakang ya tu pesengngi perbatasan gambaran nokko lino. Wettunna corona. To, engka mato corona biasa ko bali. Ya. Wettunna corona, Pak, kaya kajokka-jokka ka, yolli ka maccarama. Maderri to ko mabbola isuro maccarama. Saya diundang ceramah halal bihalal oleh keluarga Kabugi seluruh dunia. Jadi namogi okko Amerika ni tato biasa, lokko mabbolaku maccarama. Apa corona i? Bisa to yundang lo daerah Soppeng. Na iyaro paling ketat pemeriksaan corona, Pak, digacce Soppeng, Pak. Siaga bupati pole digacce rajing Soppeng. Iya, mopa ko engka tau lolos, termasuk ni tau mopa. Apa lolos ka? Perbatasan, periksa tau. Tapi matinro ka. Makkeda supir, "Tidur ni, Pak. Celle ni gere en periksa." Oh, iya. Jalan. Laba ni. Okko perbatasan ero, isenna tame kotae, makkeda bapak supir, "Sudah diperiksa perbatasan, Pak?" "Oh, ya, oke." Aman ni, Pak, pura diperiksa perbatasan nangi. Itu, tapahang ni ga? Jadi Allah tu mabuki aman, apa pura diperiksa ko perbatasan. Lettu mabuki amang. Undang ati maccarama ko Papua. Kalau ustaz bikin je undang maccarama, bah, naseng, engka mitu serana, Pak. Aga naseng, icucu penga, ada aku dia ulau. Kemana kami cucu ingat ni? Naseng makkoro aturangnge, makkukue pada aku de ulao. Tapi ko ni pale pada aku de ulao, iya mau cucu ingat aku de ulao. Pak de pantak bulu me de pernah kena cucu ingat eh. Wah, siatoro, tunggu dulu, Sas. Oh iya, oke. Senna mete, Sas. Boleh, jalan. Itu kena cucu ingat eh. Dena aman ni. Saya sampai di bandara itu, engkana tu makkatenni kertas, nappa engka saya Lukman. Ustaz Lukman. Kana, "Saya, Pak." "Oh, oke, sip." Jadi, natama korban re, Pak. Duduk di sini, Ustaz, nanti ada kode baru masuk. Alhamdulillah, tu muka apa-apa, Pak, maccarama. Iya. Itu nang kacuci aku. Alhamdulillah, sampai hari ini. Ya, jadi saya minta maaf dengan sangat, artinya itu gambaran. Makkedai makkukkue, Pak, tala laloi sara aleta, tala toi sara to mateta, makkukkue mi nasiara-siara sara tauwe. Kalinga ya, makkukkue mi nawedding siala sara tauwe. Okko makkukkue wedding mopa sara to mateta, wedding to yala sara aleta. Makkukkue mi. Apa iya ko pada to mate nacappu ni te ko sarimunri de na gaga siammakkora mani tauwe. Pada nasare mani alena tauwe gangkanna matakkajenna maneng. Allah, katogani, katogani. Iya. Bahkan sampai di padang mahsyar nanti itu, begitu kagetnya orang, Bapak-bapak sekalian. Iya. Makkucurita Nabitta, kede tu matu tauwe ko sarimunri padang mahsyar, mallojo-lojo tauwe. Mallojo-lojo, engkana makkutana kede, sitangnga-tangnga tu te matu. Makkeda Nabitta, "Ih, de' na kamu pikkiriki tangnga-tangnga matu kero, pada masela tauwe. Pada meko macca nole-nole tekko na makan ri api, Pak, na dikaji murusu ni tu." Pak, masela manengngi tauwe. Tu, contoh lino i, macca nole-nole tekko, de' gai nakan ri api, lamai sale lalo kutung kero bola capue. Itu contoh lino mi apa ceritaki, Pak. Apalagi ko matu sarimunri, na degaga ya sanappita mana ko sana Puang Allah Taala. Padang Mahsyar itu kalau gambaran di dunia, orang yang dari tanah suci seperti gambarannya di padang Arafah. Dega yaseng ponggawa, mabbaju pute maneng tauwe. Iya, makanya disuruh di sana wukuf di Arafah untuk merenungi bahwa beginilah gambaran nanti di akhirat. Iya. Iya, ko engka tau makkeda, pekko je carana ro matu, mati lagi tauwe dessa, pekko carana je. Pekko ni carana seppong patue ko mati tauwe. Iya, ko selleng mabbicara makko, pro, Pak, tena selleng to mateppa itu. Pekko ina secara lapong ina mati ni je. Iya. Tapi ko meki lisu tani, Bapak yang hadir, ko engka makkeda, pekko ni carana Puang Allah Taala, patuoi tauwe matu ina mate ni. Wedding meto ka makkutana. Makkeda pekko tosi pale carana wedding mate, na degato mi mate. Iya ko iya aja ni ro takkutana makkeda pekko carana te patuoi, mabela laddaki mappikkiri ko ro sari munri. Iya nokkoi lido he tala sarai, makkeda pekko carana na wedding te mate, na degame mate. Inaro engka pura uruntu, Pak, di Cina itu engka siddi kampong ko Cina. Maggurui mero kada pekko carana naweddingi patuo to mate. Jadi engka kalompok koro, Pak, de nalemma itu matena, diawetkangngi. Natajengngi gangkanna naruntu'na ro paddissengeng kada pekko carana patuo to matewe. Itu di Cina, Pak. Tentu heraki kapang, wah, de nawedding kera. Kan di sana itu sebagian orang itu, mereka itu ateis, Pak. Tidak percaya akan adanya Tuhan. De metto gaya Puang Allah Taala, jadi alena tu rimakkuraga sappa paddissengengnge. Kepekko carana nayala sarai ro to matewe nawedding patuo pema. Nabennengngi mabbali bola ka ero lacika mata, metona sika loppo dangi, cabana mabbali bola ka. Makkedagi mempodangi usa meka poda makkeda sala itu kapa aja na to matewe yala sara pekko carana tuo. Tau tuewe ni yala sara aja na malasa na mate. Tapi dewa bali bola, Pak, jadi baca bali. Tapasang ke ulle tapasang. Adakah jaminan dokter saja? Sehebat-hebat dokter tidak ada jaminan ketika dia mengobati pasiennya. Makanya kalau kau makan ini, dipastikan sembuh. Tidak ada, Pak. Sampai hari ini. Jagona dokter, Pak, tidak ada jaminan. Seorang guru tak ada jaminan juga itu. Kalau kau belajar seperti ini, kau akan nanti sukses. Tidak ada jaminan, Pak. Coba. Ini satu contoh. Jadi kongka to makkeda, "Pekkoni carana Puangnge?" "Wa daraba lana masalan wa nasiya khalqah. Qala man yuhyil izama wa hiya ramim. Qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marrah." Iya, engka tau makkutana, kapere dua. Nengkalinga Nabitta maccarama kali, "Patokko te maju seri monri." Iyaro kapere duae lari lo sappa kibburu toa. Nappa nakia ro kibburue, nalai buku-bukunna. Lari lo pitangi Nabitta Muhammad, "Eh Muhammad, pekkoni carana Puangnge patui ko makko buku-buku mani bawang, aja mucurita balle, tekko tu." Nah, coba bayangkan, Pak, itu tania tu bang makkukkuewe, mappammula mopi Nabitta tu engka metto kalompo makkoro akkalenna. Ya. Pekkoni carana Puangnge patui ko makko iye. Maka Nabi ketika mendapatkan pertanyaan seperti ini, mereka tundukkan kepala menunggu jawabannya Allah. Maka turunlah ayat, "Wa daraba lana matsalan wa nasiya khalqah." Mereka sebenarnya telah melupakan asal kejadiannya. Niga patuo ko iya pamate ko, niga pamate ko iya patuo ko, podangngi. Coba. Ah, itulah jawabannya orang-orang sampai sekarang ini. Jadi, ko engka tau makkutana, "Pekkoni carana Puangnge patuoki ko to mate?" Iya, podangngi makkeda, "Pekkoni di ko tuo palena." Makkeda, "Gammo ko jagongenna ambokku indokku." Ai, tassala ko sappo. Coba. Nah, oleh karena itu, sini tomatoa malebbiking ke hadere. Jadi, iya tomatoa mangkewe talai sara. Jadi, maneng ke hadere, kamana tomatoatta engkana mate ko patuo, talai sara mangkewe. Aga sarata? Nomoro siddi tillau doangngi. Apa itu ko idi wije millau doang, namo bekka sisebbu pakkeda sasso siwenni, de nulle siangke'e paddoanna tomatoae satu kali wettunna tuo. Tena lai. Apa iko tomatoa millau doang tu, Pak, degaga pallawangenna sibawa Puang. Ako idi millau doangngi tomatoa belum tentu natarima Puang. Itulah kelebihannya namanya orang tua. Kelebihannya. Jadi, ki gangka tillau doang. Jadi, meka podaki makkedaga. De melo podaki makkeda, seleppureki massempajang tillau doangngi tomatoatta. Iya, kalima mi. Tapi meka podaki makkeda, setiap millau doakki, tillau doangngi tomatoatta. Kan de namuttala makkeda pura pitu massempajang to millau doang. Meloki matinro melo doakki, aja lalo tallupai. Assalam melo doakki jena, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Itu yang pertama. Ya, pada maneng silessuretta, apa itu ko usahana to matoa, Pak. Iyaro bawa ciddi bagi pun makkeda, deki gaga mallino bennengngi digaga yaseng to matoa. To? Pammasena Puangnge, kan begitu. Degaga ki, Pak, makkuini. Iya. Inaro engka tau sibawa emma'na menre Mekka. Maddariki. Iya. Pakangka maderri tomatoa kasi menre, engkana dampingi. Akhirnya ko makkai, makkai gaga naseng mulao. Iko pami yurusu, iko mi jampang, cuma balanca kasi ko mi yuala yala sara. Makkeda indo'na masa ko lo coba tananya. Ya metu gettek kue. Kamu itu tuh wi jadi namai. Jadi meka pulaki Bapak Biang hadir, makkeda idi wija-wija mangkue mupekko bateta tu mattomali melo male sara tomatoae, de nulle siangka iro karisuna tomatoae. Bahkan kehebatannya orang tua itu, Pak, terutama yang namanya ibu. Kelebihan laki-laki dibanding perempuan dibanding laki-laki, Pak, itu makkunrai, Pak, kelebihannya bisa mengurus sampai dua tiga pekerjaan sekaligus. Makkunrai kelebihanna. Oranewe, Pak, akko engka jama-jama nappai cidi jalan panenna. Ya lalo. Tapi iya ko emma'e, motoro mannasu, engka mati mattoja, jaji mati onde-ondewe, ama. Itulah ibu. Nah, coba. Makanya ibu itu, orang tua itu, Bapak Biang hadir, satu orang tua bisa mengurus sampai tujuh anak. Tapi tujuh anak terkadang tidak bisa mengurusi satu orang tua. Makanya di TV itu, di YouTube, toh, ada seorang ibu-ibu, dua bersaudara, nah, antar mamanya pergi ke panti jompo dengan alasan tidak bisa mengurusi. La ilaha illallah, auzubillah min zalik. Coba peska. Jadi ero tomatoa kasi kan mulu-mulu toni, jadi ya berengke do kano bammi. Angke wijanna maka gala. Demi ne poda kada cabana anakku sideppe kai tu lo kappodangi. Saya minta maaf dengan sangat, Pak. Saya kadang menangis. Terri ka wite ro, ka to wija kasi malleper. Karo ningerra makkeda, he, polikku kuhi. Banna macca, banna macca manenna ero tomatoa kasi, depa namaulu, napoda kada, he, polikku konai, polikku koi. Seraku uleng munruk koi. To jokka kemana-mana, ipaccuku matteru, dega yaseng. Tollo pasai lo tokko. Lo ko dara ipaccu tokko, mana kemana lime, dega yaseng ke dipabbiri-biri jolo koi sinampe. Iya. Tujukka, tujukka naseng, de napaja pogore tengka polisi. Anu hubunganna tu mattampu sibawa polisi. Makkoni ro pakelle-kelle na tau lino makkoi, Pak. Coba, ini yang banyak tidak paham. Makanya idi tomatoa, yakko engka anakta makkunrai, siapa aja mappannenna? To? Siapa aja mappannenna, pakere-kere, tajangi ilo doangi nalakkai masiga. Iya, napura mallakkai, natampu anak pertama. Okko tu jolo boleh monro. Ah, iya ko natojani anakna aja ni temmitai. Depa tu nasiaga mani nasala jolo apota, Pak. Makkeda mana, ah, tojani, ha. Matakko ka, mitamo, mitamo. Podanni kini, mitamo. Ayasa kini, apa siaga menni cau. Idi biasa nak, biccuku, makko tokki pura nak. Itu jappada ki, maketta. Itojakki, caki paja itojang. Lettu mahuke cako paja mappanenna. Palisuanni bacana. Gitu. Bahkan seandainya ada orang berusaha membahagiakan orang tuanya, maka itu pun tidak mampu menyamai usaha orang tua. Sampai engka sahaba purai narengi indo'na mattawapa, lo makkutana ko Nabitta, "Ya Rasulullah, leppani kajari inrekku?" Makkeda, "Maka pura urengi to motokku indokku naseng urengi mattawapa." Makkeda Nabitta, "Sadda cecenne indo'mu, mbo, de mulle mpajai." Coba. Makanya, Bu, pemahaman agama itu penting. Makanya anakta arahkan ke pesantren supaya narupaki. Pakatona anak oke, de narupa ji indo'na, de narupa. Moje millau de jodi moi. Wih, wih. Biasa ya Pak Guru na sikola ka idi biasa na ko to millau di kaga di ta ma. Kali itu kan dulu, Ustaz. Te kalinga na, itu kan dulu. Wah, ini orang tua. Iye, itane jolo kaga di ta ya apa je nama oke. Mattelepon. Jadi empat. Ini kita telepon sa bapakku, kamu apa sa dipunggawa itu bila. Ini kacau ko makkeda, jemput ka bapak e. Mali mani sabakku. Iya mi badde-badde. Jolo. Ni kan telepon je, nasa bapakku sa. Wih, mape na ke makkoro na cerita mau telepon. Itu kan terutama santri baru. Santri baru. Jadi kebetulan, Pak, di pesantren kita di Massepe itu ada yang kami rintis, ya, saya diberikan amanah sebagai pimpinan, tapi khusus penghafal Quran. Makanya di pesantren kita, tabe Bapak Ibu yang hadir, hampir setiap hari itu ada pencerahan untuk anak-anak kita. Pola memang i pambinae, ko mappagguruki, aja pakkapala bangeng ana'e, usahakan ana'e nisseng to ise'na Korangnge. Apa iya ko engka anak makkapala bawa lulus 30 gesu, na de nisseng ise'na, napakemi tu marima sibawa pertandingan. De naamalkangngi. Naero penting. Aga engka napala 30 gesu na makurang ajara. Makanya di sana, Pak, tahfiz kita ada pembelajaran khusus pembacaan kitab. Ya, ada kitab Mukhtarul Ahadits. Ya, masih banyak kitab-kitab yang lain itu. Ada Ta'lim Ta'allim, ampe kedona tau, etikana ko magguru dan sebagainya. Itu semua dipelajari. Walaupun pesantren kita memang takhassus untuk menghafal Quran. Nah, siapa tahu kana tabae sengedi tamma SD, tamma SMP, melo makkapala Quran, ha? Pakkapala Quran mi. Aku makkapala elong, de utarima. Pakkapala Quran. Lebih ni 200 santrinna rupa, alhamdulillah, baru berjalan tahun keempat. Paling banyak santri kami dari Kabupaten Pinrang. Nah, makanya tahu magi na mega pole Pinrang, karena saya jadwalku sering di Pinrang. Hampir setiap minggu itu tak pernah perai. Dalam satu minggu tu ringka jadwalku Pinrang, mega rupanna. Takziah, botting, dan sebagainya. Setiap kali saya ceramah seperti saya sampaikan, kan lemah mau pulaki to. Apa ini di sisa ko pulaki. Na iya makkukkue te mappassikola, Pak, de napikkiriki belana. Dia hanya cari kepuasan. Sampai ada orang berangkatkan anaknya ke Jawa, ke luar negeri, ke Kairo, Mesir. Bayangkan, Pak. Berarti nanti passikola, iya tu ri sesena pahangi, sengi paddisseng agama. De napikkiriki belana. Iya, apalagi ko Massepe mi na Pinrang. Kata tu kanya ada ko bela-belai. Itu si wita ko macawe, marommo yolo pillengi lettu boleh nappa. Madde. Nah, ini. Ada yang dari Kendari, anak kita di sana. Kendari, ya, Polman, Makassar, bahkan ada dari Palu. Iya, anak kita di sana hanya mau datang untuk menghafal Quran. Toh? 600 nasabbu waja ulang-ulang, Pak, makkukkuewe, de bisa ko toppe bangi. Apa mega makkeda masimpulan itu sas. Apa ero 600.000, ketellu manre sasso siwenni. Ipattombo to, Pak. Apa nanti kapatakalinga? Nah, pesantren mattombo. Yang kedua, ero kamara e, Pak, ero kamara noranewe, tallima mi anana siddi kamara. Tallima mi anana, lengkap kamara e. Setiap kamar ada WC, ada AC. Masena nae, Pak, de, itu laku koi matinro de na. Iya natama mangerro toi. Apa engka AC-na? Siaga aja 600.000. Wih, kenapa murah sekali, Ustaz? Nah, ka pakkuni, namo 600.000 polaki, ko meki maja 1 juta, de to tu ko beratang. Ya to? Apa lebbi mo iya mo yala kasi, Pak, engka to tau de na sesuai ko, engka lalo to kasi, 600.000 makkeda mo, de kena di sipolo mi, Pak. Maga naseng, oh, ko mi kemampuakku, Pak, naseng, Pak, iya nana je nasengnge mate ambo'na, mate temma'na, iya malai. Katoro kasi masserangnge emma'na sibawa bapa'na. Ambo'na pura toni mabbene, emma'na pura toni mallakkai. Iya ji iya malai appoku, mabbalu korokko maji iya, Pak. Sikona pale tawaja. Katoro maka di sisa jiga ya ule waja, Pak. Ko de gaga. De, saya tidak tambah-tambah di sini, Pak. Terri kasi ko kantor. Aku yang penting budi taballe ka, saya de balle ki, Ustaz. Artinya lo bicara pole maka yang penting tongang mo tapoadaku, Bu, insya Allah. Ko de metto gaga podangnga, na melo makkapa, tataronna, insya Allah. Jadi ada berapa anak digratiskan di situ. Itu. Mega rupanna, aja ni pumaneng iro engka mangaku makkeda Jamal. Janda mate lakkainna. Ai mega rupana. Toh? Tapi saya suruh anak itu berdoa. Berdoa ki, Nak, insya Allah ada rezeki kita. Tidak lama kemudian ada orang mencari anak-anak yang tidak mampu. Ada kan anak di situ, Ustaz, tidak bisa membayar. Magi pung haji, naseng de. Iya, naseng Ustaz, engka anakku kasi de, de makkapala. Namelo ka engka anakku pakkapala korang, walaupun saya angkat sebagai anak asuh. Siaga nana sapa po, keda tarenga apa? Siana wajah na, ka 600.000 siuleng po. Nasa tarenga apa? Dia transfer 2.400.000 setiap bulan, dan itu sudah berapa tahun. Merasakan hasilnya, lo, de napaja masumbang. Nah, jadi di mana sini teman-teman bikin kayak itu, tabe, telo doang yang buta. Yang kedua, asidekkangi di. Nah, sidekkangi aja temangi masidekka ko masumbangki 10.000, maka di bawah ambokku 5.000 puang. Lah tutu tu. Mani miki massumbang ko pesantrengnge, 1 juta, 500.000 ambokku puang. Oh, fotomi. Itulah pesantren ta. Maguke pae pesantren Pondok Tahfiz Putri sementara proses pembangunan. Baru kurang lebih 1 bulan. Tettunni tianna. Ya, meni pakkenne bata, jadi sappa ka pangelli semmeng, pangelli, mega rupa no sappa. Jadi idi meni dui kami tassumbangeng. Mo semmeng mi ko siddi oto, uterima to. Aja meni ko kassi siddi oto pole. Kassi pake ko rumah pole peka bata. Ta iya la sape ya, 1 juta, napabbelleang iro. Lattu koro. Masepe. Nah, jadi ada yang bilang, "Saya pasirnya, Ustaz. Ya, saya besinya, saya umpamanya gaji tukangnya." Kata tahu di nakkutana, berat bami di nah. Di meni, Ustaz. Agi-agi perlu terdesak, itu terpakai nih. Ya, engka tau iya penuh massumbang ko bor. Kata mako de namelo. Bor pa. Tonna nala sennu-sennungeng nasa. Kau tonna turi marica. Marica naseng. Napake ti majjenne. Engka toro tu massumbang, turi minyak mi nassumbang, rasa malanggo wae kerawa di. Mega rupanna. Te massumbang sesuai dengan pemahamannya. Artinya, saya sampaikan ini supaya jangan sampai engka dalle'ta masawala, Bapak sekalian, ingin berdonasi, dan insya Allah semua itu akan menjadi amal jariah, amal-amal lari, mo mappulo taunni mateta, selama ini berjalan, selama itu pahalanya selalu mengalir. Anak-anak kita juga selalu mendoakan, saya pun pribadi tidak tidur sebelum mendoakan orang-orang yang telah bersedekah setiap malam. De liwu, Pak, iya ko de napura maneng wi doang sinena tu pura massidekka. Sagedeangngi dalle'na Puang, angkai lasanna Puang, pabeloi pole abalae Puang, pasiduppaiyangngi sininna akkattana. Itulah doa saya setiap malam sebelum tidur kepada semua yang telah bersedekah. Alhamdulillah, Bapak Ibu yang hadir, ya, pesantrenta, kamalo Massepe, liwat jembatan kedua, sebelah kanan. Itu tu nomor jing ini ta, Pak, biri jalan poros sih. Itu asrama laki-laki sekarang. Engka te makkunrai koro. Mangkewe penno onrona makkunrai jadi mele passala. De tasala itu ko coki na bali baulu. Siapa aja si Pitto. Melo ka passala makkunrai. Jadi alhamdulillah engka na tanah pura yelli. Mangke proses pembangunan. Artinya saya ingin menyampaikan bahwa siapa tahu di antara kita, saya supaya ada jalan untuk mendapatkan amal jariah. Jadi tabe, tadongi, sidekkangi, bacangi Quran minimal Fatihah, menre ammaki Mekah, ta umrangi, aja talisu pole tana Mekah, ko de tapura ta umrang ambo ta iyewe. Itu kelebihanna umrah, Pak. Sekali berangkat, ya ko limangesso ki ko Mekah, weddikki ma umrah kelima. Cedde mi wasaro. Iya ko to lettu na idi jolo to, ka ko bunga lettu ki, idi jolo ma umrah. Baja si ko dicau ko matakko-takko, baja pasi. To mappake ihram pemeng, to massulo tana ing mala acco, tama mattawape, sa'i Safa Marwah, tahallul, selesai mi. Untuk siapa itu? Untuk bapakku almarhum Lasi. Baja si mesiki jokka, untuk siapa ini? Untuk nenekku. Itulah kelebihan berumrah. Ada yang paling hebat, menghajikan orang yang telah meninggal dunia seandainya dia pernah haji. Kan begitu. Namo tuo mopi ko de nanullei. Ha? Jadi itu namakkeda mate pi tauwe, Pak. Iko engka tau matatta ko tu de nanulle makkedde aja namusuri lao. Lo pola memang ni, mo menre nomoro'na. Sellai. Aja natalomma, manrasa-rasaki. Ko meki curita maneng pengalamanku, Pak, makkampi jamaah, na iko tomatoa kasi, nappi kedo pasawa, mesi temi. Kan masih lagi ni. Tapodamu ka ko salai. Itu, De'pa nalettu iye, nappi ko pasawa iye. Na meloi yampi matterru, tania alalena mi yampi. Tappa 10 jamaah, tadduami, tellumi pakkampi. Satu rombongan. Ko turi melasa, ina tu mega tomatoa stres okko Mekka, Pak. Apa turi ningerra kasi melo yampi madeceng. Pekko toni engka toi tau, engka ni maddareke, engka ni peddi uttu, engka ni. Nah, ini saya ingatkan ki, insya Allah. Jadi, boleh sekarang itu namanya badal haj. Badal haj itu, ya, peloloang ko tauwe. Apa sebenarnya mestinya itu afdalnya anaknya, anakna mahajiangngi. Tapi de tosi nacocok ko nappa melo menre. Menre ekka dua pi tauwe nappa wedding lette nia. Makkero aturanna. Ha, de nacocok kade. Nappa ta menre, itu ni mahajiang itu mate de nacocok. Makanya dia bertanya, "Ya Rasulullah, bolehkah saya menghajikan orang tuaku?" Apa kata Nabi? "Purano ko haji." Kade de pakai haji dulu untuk kamu. Baru ko hajikan orang tuamu. Ah, begitu aturannya. Tapi ko ni sas makan rejeki, ko marejingi pale apa lo angin ko tau, engka makkukue, Pak, dibayar sampai 20 juta. 20 juta waja, bahkan 25 juta, yarengngi tau asenna ambo'ta, asenna neneta, nappa nabawani. Ah, lettu koro matu engka to mahajiangngi. Pura matu ero, nakabarini, "Kami sudah wukuf di Arafah. Sekarang ini, ya, telah hajikan, saya telah menghajikan atas nama ini." Ya. Karena sertifikatna kondisi itu. Tillau sertifikatna. Makanya jangan juga sembarangan. Betul-betul pi amanah. Apa terus terang apa lagi? Ya, engka to, aku ke rupa tau de tasale, Pak. Engka to malah bisnis dan sebagainya. Hah? Wih, kamu apa boleh tahu majasi, Pak? Aku makan, wih, punggawana jenderal nasi tangi ku. Itu pahana ti, Pak, ko Mekka diga majasi, Pak, ne aja lama, Pak. Maka tinggal panga, engka panga. Okko tawa pakang itu mundur panga. Maccu mattawa apa, Pak? Coba, ada tetangga saya hilang 5 juta uang. Okko tau pakangngi teddeng. Kediwaseng itu, Pak, diga panga alakku. Napunggawa sitangngi koro. Pada mitu ko masigi, maka tinggal sitang ko masigi. Wih. Jagona sitangngi monro masigi itu, Bu. Coba diga sitang ko masigi, Pak, de nalesse-lesse paringerrangnge. Turi mattuju, pura takabbere, Allahu Akbar, mallempu-lempu menri to lesse. Pura takabbere, maka lettu berderre, lettu pasaya ga? Lettu masinga. Kenapa? Itu bukti bahwa di masjid ada setan. Tapahang ya, manessani to? Sikoani rupa le, nasaba tengnga benni toni. Saya minta maaf Bapak sekalian, mudah-mudahan dapat barakka Puang Allah Ta'ala. Meloka podakki maneng makkeda, laoki mabbere jama, Pak, Budi. Ya, cedde mi je makkeda insyaallah. Oke, mabbere jama pada. Ya, idi meni tu kota balle ka. Apa namo de, oh, itaki desa toni tu puangnge. Aga jira-jina lo mabbere jama, Bu. Iya lagi biccu. Titamo ka to? Iya lagi biccu ka. Alhamdulillah. Masigi. Manenneng apa iya ko mabbere jama ko masigi. Molo ka maccarama, Pak, saya usahakan itu selalu singgah di masjid. Maka je nyameng oto te pake. Otona lagi tau wedding moto tipodang, ko itu napaccicir punne oto. Jadi saya ingatkan ki, apalagi ko macca bola pole masigi e, mau mabela ko engka motorotta, engka otota, pakkeguna barang-barang makkasiwiang, naipake tama suruga. Demikian, mohon maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Insya Allah, siapa tahu ada ingin berdonasi untuk pesantren kita, insya Allah tabici muka matu. Atau ada mau telepon saya lewat WA, nanti bisa ditransfer lewat rekening yayasan. Bisa tunai. Mau 5.000 wala tu, apalagi ko 5 juta. Ataupun Bapak kena Ustaz, ini sumbangan saya untuk pesantren, insya Allah. Demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.